oleme palju rääkinud nutiseadmetest, aga nende ohutusest võib-olla mitte nii palju. Nii et ma olen palunud siia Päästeametist Priidu. Tervist! Tere! Praegu lapsed on kooli läinud ja neil kingitakse päris suur hulk nutiseadmeid. Et sina kui päästja, kuidas sina nagu arvad sellest, et lastel on need seadmed antud, kui hästi nad on kurssi viidud selle nii-öelda ohutuse poolega? No, ma arvan, et nutiseadmed oma iseloomult on elektriseadmed ja tegelikult kõikide elektriseadmete kasutamisel peavad olema teatud reeglid, mis on täidetud. Et ilmselt nii päästeametnikuna kui lapsevanemana mina pean oluliseks seda, et kui perekonda tulevad uued nutiseadme kasutajad, et lisaks sellele nii-öelda interneti ohutusele tehakse lapsele ka ülevaade muudest ohtudes, näiteks tuleohust, sest et kõikide elektriseadmete kasutamine on seotud teatud ohtudega. Nutiseadmed kindlasti iseenesest ei ole ohtlikud, küll aga vale kasutamise korral või muude selliste vigade tõttu võib nendest tulekahju alguse saada ja tegelikult Päästeamet on ise üks hästi suur nutiseadmete kasutaja ja samuti me monitoorime õnnetusi, mis selliste seadmetega toimuvad ja sellepärast on meil üsna mitme tahuline vaatenurk selles küsimuses olemas. Ja võib-olla esimene asi on see, et lastele tulekski nutiseadme noortele kasutajatele tuleks selgeks teha, millal seda seadet kasutatakse teatud reeglid, et näiteks igasuguste seadmetega voodisse ronimine, nende patjade tekkidega katmine võib olla potentsiaalselt ohtlik. Ei ole tegelikult väga suur probleem ja väga suur trend see negatiivses mõttes, aga siiski tasub tähele panna, et voodi ja nutiseadmega magama jäämine ei ole selle seadme ohutuse mõttes just kõige mõistlikum. Ja loomulikult vanematele, kes oma lastele ja ka ise endale nutiseadmeid ja lisavarustust varuvad, et tuleks ikkagi kasutada originaalseadmeid. On olemas juhtumid, kus sellised odavad piraatkoopiad, näiteks laadijad, adapterid on põhjustanud tulekahjusid. See ei ole mitte ainult Eesti probleem, aga siin mõned aastat tagasi Rootsis lausa ametlikult keelati teatud tüüpi mobiiltelefoni laadijad, nende müümine keelati ära sellepärast, et nad põhjustasid tulekahju. Ja meil on olnud ka mõned sündmused, kus näiteks sülearvuti adapterist on alguse saanud tulekahjud. Nii et probleem on, aga see ei ole liiga tõsine ja sellise lihtsa selgitustööga on võimalik kõiki neid riske maandada ja probleeme ära hoida. Saan aru, et pigem see puudutab just on ju sellist vanema põlvkonna selliseid seadmeid, et eriti nagu tähelepanu siis pöörata just nendele, mis soojaks lähevad. Jah, tehnoloogia areneb ja tegelikult ka tootjate poolsed ohutusmeetmed muutuvad ja seadmete ohutusalane olukord on pidevalt tähelepanu all, sest ega tänapäeval ohtlikke seadmeid müüa ei tohi ja need on kõik sertifitseeritud, aga siiski mõned reeglid kehtivad, et igasuguste seadmete, adapterite ja nutiseadmete katmine on ohtlik ja teatud, ütleme, jõudluse korral võib ka sealt mingisugune probleem või tulekahju alguse saada, nii et selline lihtne talupoja mõistus kasutamisel ja ohutusreeglite lastele selgitamine oleks sellise põhilise ohutuse alus ehk. Eesti inimene on ka selline saunarahvas. Kuidas päästete pilgu läbi tundub sauna minemine nutiseadmetega, niiske keskkond ja kõik on selline? Kindla peale see on üks väga oluline parameeter, et nutiseadmed reeglina ikkagi ei ole mõeldud niiskes keskkonnas kasutamiseks ja neid vanitubades saunalavadel kasutada pole mõtet, aga üks selline nutiseadmetele eelnenud ehk distantsjuhtimisega seadmete ja saunade seos on see, et mingi aeg tagasi oli väga populaarne soetada omale distantsilt juhitav saunakeris ehk siis mobiiltelefoni äpiga. See keris lülitati siis käima ise eemal olles, aga see tõi kaasa olukorra, kus inimene, kes selle käima lülitas, jõudis oma maja juurde koos tuletõrje autoga, sellepärast, et vahepeal olid lapsed mänginud leliruumis, visanud kerisele mänguasju, need sinna jätnud ja distantsilt lülitatud keris süütas need mänguasjad põlema. Küll sel hetkel, kui tulega või puhkes, kedagi kodus ei olnud ja see kõnealune sündmus lõppes siis teatud materiaalsete kahjudega, mitte traagilised kellegile, aga sellised asjad on alati seotud järelevalvega ja ka nutiseadmete kasutamine, nende laadimine, seda on mõistlik teha ikkagi pilgu all ja mitte neid omapäi jätta. Aga loomulikult kõige
tähtsam on selgitada lastele need ohutuse aspektid ära ja rääkida internetis valitsevate ohtude kõrval ka sellised füüsiliste ohtude võimalused üle. Et see mõjub ja lapsed üldiselt on väga head kuulajad ja võtavad hästi kõik need reeglid omaks. Aga me elame nutikal ajal ja lihtsalt peame meeles ka selle ohutuspoolt, nii et aitäh sulle, Priit, ja kohtume veel.